Oyentenan di Voz di Boneiru i tambe esnan ku ta sigui nos via retnan sosial, bon tardi den Kombersando ku Emma i awe tardi nos tin un otro índole di kombersashon pasobra awe nos kier a kombersá ku UTAF. Su directiva of es un representante pero kisas nan ta asina ocupa no por a yega pero semper tin un solucion y pasobra conversando cu Emma tey pa promove nos artistanan local y promove nos actividadnan tambe cu nos Bonerianonan ta gusta cu ta carnaval y awe tardi nos a haña Big Papa, Cliff Frans huntu ku nos, paso dikon mi a invitá Cliff Frans? Pasobra tur su tur e aktividatnan di den wikènt ei el a filma, ke men e tin asina tantu informashon ku a duna mi e impreshon ku sigur sigur mi por kombersá kuné. Cliff, duna laga nos introdusí bo i bo ta saludá nos oyentenan. Sí, bon tardi, danki pa e invitashon Emma. Bo mes sa manera bo ta bisa ei, kada kaminda bo bai unda ku ta tin un kaminda bo por drenta. Sí, sí. Sí, bo ta bisa pa bai Roma no ta falta un kaminda. Ke men di, no, no, danki, en bèrdat ku ya e aktividat di karnaval ta asina kòrtiku pero nos ta un tras di otro. Djasabra tabata tin e festival di tumba di grandi i chikitu of chikitu i grandi. Tabata algu hopi great pa bo ta aden pero mi ta bisa ta yamer si ta un tres kuater partisipante di mucha anto di hende grandi shete. Anto mi ta bisa bo sa ku e temporada ta kòrtiku pero manera e temporada ke kaba kuminsá for djawoki no wara te desèmber pa bo kuminsá Pa bo pa bo kuminsá ku e kosnan. Anto ta tur aña ta mesun kos. Pero biniendo bèk riba dje e tabata great. E lugá tabata nèchi dòrná. Mi mester gaña bo hopi great. Ta algu ku bo ta bisa na kon bo ta drenta bin sinta bo ta haña e lugá Atraktivo tambe. Atraktivo nèchi. Mi sa mi sa den banda ei mi ta haña hopi great hopi great. I mi tin ku bisa mi mes tambe ku semper Boneiru su kosnan ta chikitu. Pero nan sa bisa semper klein maar fijn. No, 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 no. E ta, e ta, e ta, anto e lugar ta ideal tambe ke men di bo ta mira e no ta grandi, e no ta chikitu, pero e nan ta net net riba otro manera, bo ta sinti ke ambiente ta kayente den. I hopi bon. I tremendo tambe bisa e presentacion di e muchanan, e bandanan tambe toka bon. No ta manera antes bo ta riba un keyboard un pam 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 no pero ta tin bras ta tin kimen di tremendo tremendo anochi. I un kos e muchanan ta un banda so a kompaña nan of kon e koe a bai? No ta tin dos banda. Si aha dos banda. Ta tin dos banda i no mester gaña bo e e parti tumba bai hopi dilanti hopi dilanti parti musico. Ta tin fenty. Si. Fenty i. No, ta tin un banda yama BBBO. Ah. Si, si, si. Pero hasta nan a saca e nomber p'e, pero mi ta corda e nomber hoki. Ta nada, ta nada. Pero tabata un exito e ora ei. Si, si, si. Mi haña algun informacion di bo mes. Mi kier a bai pasa riba e programa mes di Carnaval di Boneiru cu ta wordo organisa pa Union ta hasi forsa. E grupo ei ta ta nan promé bia ku ta bai e aktividat aki i mi ta kere puntra nan asta ku despues di karnaval si nan tin mas aktividatnan. Ma mi ta spera ku e e públiko lo tende di nan mas. Ora ku e karnaval aki pasa. Esei tambe ta un problema chikitu en mi ta bisa kada aña ban wak ken ta bai organis'é. Esei tambe. Anto bo ta papia bo di komersiante bo ta papia anto bo ta haña bo ku bo no tin e komersiante no tin e siguransa ke invertí den dje mañana ku Dios ke òf e mesun hendenan ta ei. Ke men di esei tambe ta duna hende mi ta haña duna nan pa bo sinku aña anto bo sa ku sinku aña. Ku bo trek oria riba nan, un ehèmpel. Si, si, asina mes. Mi ta kuminsá tòg dia ku el a. Mi ta bai repasá kiko kaba e e organisashon aki a hasi. 12 di yanüari ku tabata un djabièrnè, nan tabatin un konsierto e apertura di karnaval. Di dia 14 tabata un djadumingu, nan a introduksí e kompetidónan di Reina, Prens ku Pancho di i Tumba. Dia 20 di yanüari ku tabata djasabra, Elekshon Reina, Prens ku Pancho i eseinan mi tin ku bisa ku nos a kombersá ku nan siman pasá. I dia 21 di yanüari elekshon Reina, Prens ku Pancho di mucha. Anto 25 di yanüari ku tabata un djaweps tabata e promé anochi festi no esei no no a bai dor. Ta djasabra mes e tabata. Djasabra tabata, si tabatin mas partisipante, lo tabatin dos dia. Pero parse mi ku ta shete so tatin. Shete, pero asina mes e tabata un éksito pasobra bo ta tei den nan. Mi ta kaba repasá, anto despues Cliff ta komentá mas riba esei. Anto e anochi ei nos tabatin ganadornan di e festival e dia 28 tampoco e no a wordo organisa. Nos ta yega te einan. E festival di tumba Cliff ta te eiden. Cliff lo por relata kico ta tin for djatardi. Anto despues mi ta bai buska loke ku a manda pa mi ken tabata e ganadornan. No, Sí. parti, parti tardi supuestamente ku mester a Sí. kuminsá sinku or, pero e no a kuminsá n'e ora ei, el a kuminsá un tiki mas lat, banda di tardi shete n'e mas o ménos òf, pero el a kuminsá ku e partisipante muchanan, kuater partisipante tremendo, nan a kanta zuiver. Net kuater premio. Si, kuater premio net net ke men di, pero e tabata ke men di bon tumba. Bisa bon tumba despues djai nan ora nan kaba baña e shete partisipantenan di de grandinan di kual ku Ora nan a kaba kanta nan a saka sinku ku mester a bole bai kanta atrobe. Ke men di di mes e nochi a bira un tiki mas largu. Anto ora nan a kaba kanta pa wardando resultado tabata tin un meneer di Aruba Gion ku a bini bin presenta einan tremendo tambe. Anto el a bin selebrá su aña akinan. E dia asina aki e por a skohe pa bai Dubai, e por a skohe bai Trinidad òf unda ku ta, pero el a skohe ta bin Boneiru bin selebrá su aña. Tabata algu hopi great, un artista grandi asina ei bis'é, bisa ku e ta skohe Boneiru pa bin selebrá. Dikon el a bin selebrá tambe? Un parti hopi great, ku 18 aña pasá. El a kanta aki na Boneiru huntu ku Marvin Abdul. Anto Marvin Abdul a sali rei tumba e dia ei. Anto el a sali di dos. Anto se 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 ta algu great den stadion mi ta kòrda. Anto mi mes a filma anto mi a mand'é un biaha p'e. Anto mi ta bisa wow ku un Jeon Para bani Marvin Abdul ku ta su DJ e anochi ei ku a pone su ei algu hopi great 18 aña atras ate ei wak einan nan boso por mira ku el a bin bin selebrá su aña aki na Boneiru. Jeon El a disidí no bai Dubai, no bai otro kaminda, pero el bin Boneiru bin selebr'é. Hopi great. Esei E ta. por a topa ku Marvin. Marvin Abdul. Abdul, sí, hopi bon. Kaminda Marvin a gan'é komo rei di tumba. 18 aña pasá. 18 aña pasá, E ta pero. bunita, bunita. I na, el a toka e tumba tambe, no? El a toka e tumba ku el a kanta 18 aña pasá. Marvin a pone e anochi ei, ta algu gewoon. Hopi bon. E mes aña asina great. E mes aña tabata un anochi y e pueblo tambe a respalda tremendo riba dje. Hopi bon. Mi te bisa e resultado dje e esunnan hubenil. Ok. Ke nan ta ta. Nos tin. Ah, tin mas. Si, si, si. E ta ben papa mes ku Dion. Si, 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 si. No, pero Tin tin un mas, tin tambe, mas. un Marvin Abdul tambe ta huntu kuné. Ah, bo ta buska nan Si, poko si. poko. Ok. Esnan ku tin televishon na kas di Mi TV ta kanal 74 por mira tur e imagennan di e anochi di festival huntu ku Jeon i tambe riba YouTube i tambe Facebook di Voz di Bonaire. Asina mester skibiele, Bonaire. I asina ei por sigui nos ku e imagennan masha bunita di Big Papa. Si, ta tin imagennan mi ta bisa hopi great ku ya ami ta haña nan ta gewoon Awesome. Peso ta moment momente ta. Si, si, hopi bunita. E mi ta manera nan ta skibi mi ta bisa di kuater. Ate, bo ta mira Jeon ku Marvin. Ata oke ku Marvin. Si, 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 si. Masha mira Marvin. Di diesocho aña pasá Rey Tumba. Marvin ta rey tumba, anto Jehan ta prome finalista. Oke el a bira net andersom, Jehan ta prome oki Marvin ta DJ. Ai ai, nos mester a tin e pek tambe dje tempo aya. Pone nan wan di otro lo ta Wow. Si, pero ta nada, nos ta sigui ku mi ta bisa gewoon di kuater a sali Juliendrick Yanga i di tres tabata Macy Trinidad. Di dos, ku nos ta bisa promé finalista tabata Zales Anthony. Korekto. I promé e ganador apsoluto tabata Raisa Welsu. Raisa a haña invitashon si pa ta por tei, ma dor di otro kompromiso ku su famia a manda mi tòg su letra. Asina ku mi por lesa e letra pa tur hende por skuch'el mas mihó. Akinan nos ta mira e koronashon di Raiza. Raiza a gana aña pasá tambe, no? Korekto, Segun mi. korekto. Sí, sí, el a gana aña pasá i Raiza su tumba tabata e forsa dje mente. Nos ta siguiendo mirando mas pek di Di Raiza aki cara contento, ganador absoluto y mi forsa e forsa dje mente. Anto e meneer cu a compone e cancion aki ta Nathaniel Melaan. Nathaniel Melaan y melodia tambe tabata di Nathaniel, nan ta yam'ele Nati y areglo tabata den man di Giovanni Mercera. Giovanni Mercera y e forsa dje mente permiti mi pa mi les'ele y mientras tanto nos por mira imagennan di e coronacion di e reina Hubenil aki di tumba Raisa Welsu. Mi ta dje bon riba e telefon, pero nos ta bai poko poko pa nos por mira e letra ku e mama a manda pa nos i lo ta great pa tur hende por skucha nos lesa e letra E forsa dje mente. Nos nos mente ta move pia, ta mente ta move man, un karnaval von strukturá ta nos mente tra ta traha. Anto e koro ta kontestá, esei tabata e koro. Nos mente strets konstantemente Ta foi un prinsipio ta aportá na karnaval pa un parada fenomenal, mente kreativo ta esensial. Koro ta bolbe bin ku e ta mente t'esun ku ta traha. E Raisa ta sigui kanta, E ta stroi señal pa henter nos kurpa por funshoná. Historia di karnaval ta den nos mente, e ta bon grabá. Mente ta manda man, mente ta move pia, ta mente ta inspirá pa skibi un tumba bon será. Nos mente ta move pia, nos mente ta move man, etc. Pa un bon karnaval bon strukturá ta nos mente ta traha. Ai nos mente aki su ròl ta úniko. Ta nos mente tin tur kos bou di kòntròl. Ai, e ta pèrkurá pa tur obra di man por bria, e ta manda señal na pia pa tur mucha por balia, e ta manda señal pa boka pa nos por kanta tumba, tumba, tumba. Koro, Temporada dje fiesta akí ta mente ta traha. Pregon, Kada aña ku presentá e ta kla pa duna un man. Temporada dje fiesta akí ta mente ta traha. E ta e motor di kreashon pa karnaval su formashon. Temporada dje fiesta akí ta mente ta traha. Ta ken ta kordiná pa un karnaval bon prepará? Prepará nos mente ta bin ku filosofia pa nos marcha hubenil, nos mente. Ban us'é mente, hóbennan, nos mente. Pa bo futuro ta sigurá, ban usa nos mente. Na skol, nos mente. Pa un mihó estudio, ban usa nos mente. Ta nos te yabi, nos mente. Pa habri tur porti esito ban usa nos mente. Nos reina tambe ta roga nos mente. Mayornan tambe ta pidi ban usa nos mente. Prens y Pancho tambe ta boga nos mente pa un miho mañan ban usa nos mente. Ban kuné, koro ta bolbe kanta nos mente ta move mannan ta mente ta pone sintura waya. Nos mente ta move pia pia, ta mente ta move, ey ey, pa un mihó edukashon nos mente, tur kos ta den nos man, ban usa nos mente, ku perseveransa nos mente, sigui lucha te final, ban usa nos mente, pa un mihó edukashon nos mente, tur kos ta den nos man, Ban usa nos mente ku perseveransha nos mente i sigui lucha te final ban usa nos mente. Esei tabata un bunita laga nos bisa un bon konseho animashon pa nos pa tur hende mes pa nos ban usa nos mente. E mi ta ban sera ku esaki ta ken ta koordiná pa un karnaval bon prepará? Nos mente ta bin ku filosofia pa nos marcha hubenil ta nos mente. Ban us'e mente, hobennan, nos mente pa bo futuro ta sigur sigurá ban usa nos mente. Na skolnan nos nos tin ku usa nos mente pa un mihó estudio ban usa nos mente. Ta nos ta yabi nos mente pa habri tur porte. Éxito, ban usa nos mente. Nos reina tambe ta roga nos mente, mayor tambe ta pidi nos ban usa nos mente, Prins y Pancho tambe ta boga nos mente pa un mihó mañan ban usa nos mente. Ban kuné. Bon, Asina, tremendo e ta palabra. tremendo, no? Tremendo esei tabata Raisa. Y ablief nos tin e zonido great pa Claro, nos tur por ban cos tin. scuche. Correcto. Si. Bo ta mira kon kon e hendenan a gosta di e muzik. Tremendo letra tambe. Si, sigur, sigur. E banda tambe a kompañá tremendo. Ke men di tur kos den un bisa bon. Si, awor ei mi por a mira Almar Nicolaas, kisa e ora ei ta su banda. Por ta un seleccion di algun musico acompaña e muchanan. No, pero musica e e bandanan a toca bon. Si, si, mes. Bo a mira Giovanni Mercera ta dirigi, plus bo a haña bo cu keme meneer ey? Ata, como mi lubida su Molina, Riley. Riley, Riley. Riley, tremendo. Si, si. Keme di si bo wak riba mi picsnan tambe bo ta mira con Riley ta den accion echt. Dediká na e muziknan di tumba over di bras, pone saxi, pone esei, hopi great. Si, plus mi mira e Giovanni, plus mi mira e mucha homber Faisal, tambe ta, mi sa all by all tin tremendo musiko aki na Boneiru. I loke ku mi a nota tambe ku e e reina i Pancho, Presi Pancho hubenil tabata balia kuné. Si, si. Pero por ora nos bai break aki ta ban bisa ban bisa Emma tambe manera Narushka i Chal tin e festival di tumba a dedica na Chal i ku Narushka pa carnaval pero ora nos bai bin for di break aki nos ta bai combersa un tiki riba eseinan anto bo mesa pero festival tin su reina i tin su rei. Ke men di nos ta kla pa marcha den e kai. Si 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 ke men di si nos ta kla pa nos ta bai un break un real djis nos ta bek. Xerox, Obersi Electronics, nan ta ofresé luna aki un printer di koló blanku ku pretu multifunshonal C235. Einan bo ta bai na el Obersi Electronics, anto nan ta duna bo un prueba. Esei ta keda na Kaya Grandi 72D i nan tin. Un printer C dos 35 pa oficina di cas, anto e posibilidadnan pa saca copia, scan, fax, automatic document reader, scan pa email, USB, desktop. Masha simpel mes, yama nan na 717 8741, Xerox Obersi Electronics. Anto no lubida ora bo cumpra e machine aki, bo ta haya un caha di Papel pa saka fotokopie òf pa printer, anto e ta un papel outéntiko original marka Xerox. Sales Care for You situá na Shopping Mall 23 P ku su telefon shete uno shete kuater shete shete òf shete sero uno shete dos seis ocho. Ta duna e servisio di pedicure, manicure, acrylic, massage, facial, waxing, tratamentu riba bo uñanan natural. Sales Care for You, einan bo mester bai hasi bo bo reservashon i Selwyn ta kla pa yuda bo. Mama Mel Restaurant, Mama Mel Restaurant situá na Rincon. Ku su telefonnan 777 6364, 786 1334, 777 95 90, nan ta abrí for di diesunor di mainta te ku sinkor atardi di djaweps te ku djadumingu. I djadumingu mainta for di shetor ya bo por saboria bo sopi di mondongo, sopi di galiña i di rabu i tambe di kabritu. Anto merdia nan ta sirbi fish and shrimps, rib eye, tenderloin, land and sea ku nan tomato of mushroom sauce. Pa esnan ku ta gusta krioyo, nan tin tambe galiña i baka stobá, kabritu stobá i tambe bo ta hañ'ele ku funchi, aros, tutu anto ban di dje e vlatap òf banana hasá tambe. Pasa serka nos chef kòk José aya na Rosen Mama Mel Restaurant di djaweps te ku djadumingu. Nan ta warda bo. Nos Trea tin su filial na Rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Francisco Manuel huntu ku Desiree Antonius ta warda boso bin kumpra nan obranan pa fin di aña. Bini unu i bini tur. Pa mas informashon tuma kontakto ku Francisco na 717 83 44 òf 770 83 44 òf riba Facebook page di Francisco Manuel. Nan ta warda bo. Sí. Sí, sí, sí. Kere. Ora ta bai pero all by all manera mi ta bisa Emma ku e festival di tumba a wòrdu dediká na Charles Thomas. Tremendo. Tur hende bo puntra nan ta bisa hopi bon skohe paso Charles tin kasi mas komo de binti aña ahi ta Como ceremoniemeester, ta MC, anyway, anto e ta hacié tremendo. Segun mi un tempo e tabata presidente hurado tambe pa e carnavalistanan. Awel Chal, mi kier sa Chal ta carnaval, carnaval ta Chal. Antes ei a wordo dedica e e festival di tumba, ata nos ta mirando su potret aki, Charlton Thomas, e festival di tumba. Di Boneiru dediká na Chal. Esei tabata hopi bon i e festival ei nos a menshoná pero ta tin nos a bisa e personanan ku a partisipá na e festival di tumba di hende grandi e nòmbernan mi ta bai menshoná nan. Tin Mizaida Yanga, Rey Chantal Coffie. Jurnick Clarinda, Jonathan Clarinda, Jersey Trinidad, Wesley Sentiago i Yasir Gressman. Eseinan tabata shete partisipante ku a partisipá, anto e e resultado nos por pas'é mesora ku e rei di tumba e rei Boris, e resultado di e hendenan grandi Tabata por ta ta tercer finalista Yasir Gressman, segundo finalista Jonathan Clarenda y prome no segundo finalista Wesley Sentiago, prome finalista Raishantali Coffie y e ganador absoluto Rey di Tumba di Carnaval di Boneiru Jernick Clarenda. Jernick a konfirmá ku mi ku otro siman e lo ta den e programa aki. E ora ei di mes nos lo kombersá amplio ku Jernick riba su riba e festival i tumba i tur su presentashonnan ku e lo bai tin tambe. I mi sa ku nos tene kaba, nos ta ban kuné riba televishon Pa nos televidentenan, esnan ku ta riba YouTube i tambe Facebook di Bos di Boneiru. Sanamente nan ta demostrá ku nos ta dushi hende aki na Boneiru. Felis Karnaval! Nan ta gosa y y mi por comprende den e e coro cu ta bisa bale la pena. Bale la pena dushi ze bale la pena. Anto ta Semio Jacobs a a compone y tambe Ariel Glee. No pesey mi ta bisa Emma tin bia bo ta yaba cu fanatico ta sinti un muziek kere cu t'esey te gana lugar ta enteramente un otro no pero toch e e aceptacion tabata bon. Sigur sigur. Bon mandento. Si biniendo bek tabata tin. Prome cu mi pasobra nos a yama Albert pa nos sa no di su di hubenil lo ta great tok pa nos E ta BBBO anto e ta Best Brother Band Orchestra. Si korekto. Pero bo mes sa ora hende nan a tende e BBBBO ei e nan a drecha na nan sistema un manera no ta un sistema pa den pa den karnaval un manera. Pero e tabata un e orkesta tabata bon. Si y e otro banda Fenty tambe tur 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 dos tur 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 dos. Y mi ta spera cu otro aña ta mas miyo ainda mas musico mas banda mi ke men. Anto of esun ei mes la nos bisa dos banda pa compaña nan, ma pero si tin varios mas cantantenan, anto e ora ei por ta lo por tin tres banda. Si, pero cosa aki ta Emma, por ehempel, nos sa cu temporada ta cortico. Si. Ya caba bo sa cu el a bay, e ta nos ta den casi final aki caba. Dja otro djadumingu djasabra aki tin festival carnaval di mucha despues djadumingu despues su siguiente dia carnaval di of siguiente siman carnaval di hende grandi e ta bai caba cuminsa fo'i djowo aki no ke men di cuminsa prepara pensa un cantica machica machica mi ta bai of un cos bo sa ke men di formula tres cuatro anto. E muchanan ta haña kos pa nan kanta fo'i djowoki òf ban bisa den den novèmber nan e kuminsá prepará ya bo sa desèmber bo yanüari bo ta kla pa pa karnaval. Plus plus e e trenmentu. E trenmentu. Dos dia promé di mes bo e ta bai manera bo ta ke e ora ei. Anto grupo di karnavalnan tambe ke men kuminsá prepará fo'i djowoki nos tur ta Tur aña ta mesun kos, nos ta keda reklamá, tempu ta kòrtiku, tempu, tempu no ta kòrtiku, ta abo ta hasié kòrtiku. Sea. Anto, ya ku bo a papia di karnaval grandi, nos ta ban esun di mucha promé, ku pasobra mi tin notá aki ku tin e gruponan ku tin, no? Di grandi, di mucha mi no ta mira di mucha. Ta nada mi ta bai menshoná tòg kiko lo tin, por ehèmpel, djasabra awo. Ku ta tres di februari, parada e karnaval di mucha na Rincon. Korekto. Di djadumingo e ora ei, kuater di februari, parada di karnaval di mucha na playa. Bo sa kuantu ora lo ta kuminsá? Bon, esei ta, mi ta sintando pensando Emma ta puntra esei. Esei lo ta bon to. Tambe mi ta keda so mi ta tene yen sorpresa ku ruta ta bai kambia pero esei te na no ya nos ta bai wak kon kon e ta si kiko ta ku mi haña sa nos ta trese riba e medionan di plataformanan ku nos tin. Ok awel pues ora asina ku nos tur hendenan ku tin Facebook Buska Big Papa ta haña tur informashon. No, mi ta bai purba haña tur informashon pa pa enenan keda bon informá tambe. Esei ta bon. Nos tin pa dia djabièrnè otro siman nuebe di febrüari parada di tiner na playa. Anto djasabra nos ta bai Rincon. Dia dies. Dia dies. Parada di Karnaval na Rincon. Djadumingu dia diesui februari e parada di Karnaval na Playa. Djaluna 12 ta parada di despedida di mucha na Playa. Anto djamars 13 di februari parada di despedida na Playa di tur e karnavaleskonan. Anto nan tin tambe akinan dos di mart, djasabra, e fiesta di klousura di Karnaval di Boneiru binti 24, antesala 50 aña. Nos tin akinan, laga mi menshoná awor e e gruponan ku mi a mira na unda nan ta, pasobra tin tin gruponan tambe kla nan nòmber e. Karnaval grandi anto tin manera ocho, ocho grupo i tin tres grupo mas ku mester bin aserka. Ta algu bon. Ma laga mi ta e menshoná tòg. Crazy Sexy Cool, Oh, oh la la Carnival. Di tres, I Love Bonaire, Loco Loco. Di kuater, Miss Bonaire. Di sinku, Ban Gosa. Seis, The Precious Diamonds. Shete, Unity. Di ocho, Hype Dancing Divas. E tresnan ku ta bin abei so, nos no sa kiko nan ta, ken nan ta òf kon yama nan. I esei e karnaval mes di Boneiru ta dediká na. Narushka. Narushka Raisa Coffee Boezem. Nos ta ban mustra e E foto awor, si, un bia mas, Narushka Raiza Coffee Boezem ku nan a dediká e karnaval n'e. Bo por konta un tiki di Narushka tambe? Bo sa ta e anochi mi a skucha basta kos di Narushka ku su mama a mand'é bai partisipá pa Reina di Karnaval. Anto Chal ta bis'é, Bo ta kòrda binti aña pasá ku ta ami ku bo a ta den e ku e karnaval? Ke men di e tin basta kos poné riba su nòmber. Sigur e lo mester a emoshoná un tiki. E ta ta, pero e no laga bo wak ku el a emoshoná así. Pero E tin basta corona pone riba su cabes di carnaval y ta algo tambe great mi ta bisa cu nan a scoge Ma bo e sa, persona ey. segun mi un bia el a duna y tambe na rein rein mes Si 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 of si. ta teenage mi ta No corda pesey e mi ta tin bisa bo basta na cos si basta e cos e si. e pesey mi ta bisa e tin basta un par di corona pone riba su cabes di tocando di carnaval ke men di. Certamen Si ta si tin si. si si. Asina ke men e tabata bon skohé. Nos dos persona mi ta bisa tòg hopi great, bon, bon skohé. Awor den e den e personanan ku ta organisá bo konosé sierto personanan ku ta envolví den e aktividat aki? Pasobra e union ta hasi forsa. Sí, Mi a un papia kos mi ku kon Johnny Leoneta mi un sa kos mi ku sa ta. ku ta Johnny Leoneta mi konosé, mi konosé GB Jansen, mi a mira, mi a mira e guy Faisal si mi tin ra, Sa mi por e bin beta guy kon su kara Faisal. Sí, ta tin e e. Nan ta, mi ta tin un na e Seis persona? sea, nan ta den apertura mi ta tin, mi ta kòrda mi ta, mi ta kòrda tur for e kabes hoki. Anzola si mi tin era tambe. Ok. Ma bo sa ku e e personanan ei, mi a tende un par di nòmber pero mi mi no a vòlg keda kòrda nan. P'esei tabata bon ku nan por un di nan lo por a bini pa nos sera konosí ku nan. Anto hiba un palabra di enkurashamentu pa nos karnavalistanan pa otro aña. A por ta promé ku promé ku serada nan ta ei nan ta bintu ku mas informashon. Bo sa nunka no. Sí, paso manera Journey ta bin otro siman. Por ta un di nan lo por bini. Sí, por ta nan tur ta ta drenta aki den tambe. Sí, riba mi. Sí, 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 sí. Manera siman pasá. Un di stoel pa nan sinta completo aki den. Laga mi mira kiko mas ku mi haña serka bo. Nos ta tin mas imagennan pa nos por a toka un Sí, piesa esei, mas laga. esei ta kaminda Johnny ta duna Sí? Narushka e su Ah, plakat. sí. Sí, sí, sí. Sea ta algo algo ami ta bisa hopi great hopi great. Sí, E Johnny e merece Leoneta. korekto e merece di ta e persona ku nan a skohe pa e karnavalista p'e aña aki 2024. Eseinan mi tabatin algun pregunta mas ma eseinan mes ta e organisashon lo tin ku kontestá mi nan pero Mi ta kontentu ku nos por a kombersá. Cliff, e ora ta bai tòg, no? Sí, sí, Nos a sí. pensa ku ta Nos a kana kon. yega Roma sin momen por ke Sí, i no un a palabra di animashon pa nos karnavalistanan. Wak, loke ku mi ke bisa semper, kuminsá trimpan. No warda te ku ta lat òf te na último pa bo. Anto bo mester hasi e kos. bai kumpra asina kos karu pa bo ta bunita. Kos resiklá tambe ta algu nèchi ku hendenan ta drecha. Hasi karnaval, wak, presensia den karnaval ta konta. Anto bo mester sa kos kos di bida bira un tiki karu pero buska e manera di mas fásil, mas bunita pa tòg no keda para den banda drenta den dje ami ta haña. Bo sa ku mi ta bai hopi bèk pa den tempu na aya ku tabatin e tres dianan djaluna djamars Djadumingu anochi, djaluna anochi dilanti di den Plaza Commerce ei, anto bo por a bisti loke ku bo ke. Anto mi ta kòrda kon tin hende ta kue kaha di frishidèr grandi nan djis saka nos wowo. Anto e ultimo dia bo por kita bo, nos ta bisa kita maskara. Anto bo ta sa tal ke tin hende ta bin na na. Na baka bisti, ku kacho asina grandi. No, pero e ta algo ta ma ultimo, pero ultimo e mes aña pasá mi ta kòrda ku m'a bai ta tin den e na Cocari, bo tin ku bisti e e e disfras ei, despues djesdos or bati bo tin ku kit'é, anto bo no ta maginá bo Un hende ku ken nan ta ta ke men di tambe ta algu great. E ora ei nan ta nan bo ta un hende masha ketu. Si, korekto, te si mi ke men di bo bisa ha ta kon Por ehempel mi ruman Sonia mes a bisti na piska. El a traha, ma esei tabata bon traha no, plak tur e skamanan ei pa karton e plak masha bunita. Nan tabata kreativo, ta pa mi bin bek riba loke un ta bisa no tin mester ku karo. Por ehempel lo mira dies ka riba den parada, dies ka e frigider, laga un kompania sponsor. Sí, ta algo, sí. Kon bisi e kai frigider nei drecha un kor Pikachu. Drecha do wowo kuné ta kon bale wak e mester krea. Anto gosa bo tin ku gosa, esei ta tur e kos no. Gosa anto esnan kanti kaya ta. Anto tin bia mi ta mira. Ta gosa i ta alegre. No, no es eso. Mi ta mira ora carnaval caba nan ta core abi caminda cu cone. Ami ta haña toch, toch laga e caya keda un tan rato cera. Pasobra tur bia, si na Corsou nan haci kico, na Aruba nan haci kico, tur bia tur cosnan straño nan ta coge di tur lugar, pero e cosnan bon cu e ambiente tin cu keda te cu nuebor. Wak, mescos cu tin. Taste of Bonaire of Regata, bo ta sera kaya te nueb te diesunor. Laga e kaya ke ta será te ku nuebor, laga e nan gosa un Gosa un tiki, tiki mas, despues nan ta bai sí. bai kas poko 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 Pa poko. nan bisa hombre carnaval binti 24 tabata tremendo, Sí, ma sí. ba ke men di manera carnaval yega na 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 su eindstation ei, Nan habri kaya, nan habri. No, laga e e grupo keda un ra, ami ta haña anto. Laga e e grupo keda un tiki huntu, e hendenan kana kumpra un koi bebe, un koi kome, promé ku nan bai kas. O no, ta Gosa un se tiki mas sea paso. te ku nuebe or, te ku, ban bisa te ku dies or, ora tin regalo tambe e lugá ta keda será. O dikon di karnaval bo no por keda tene te ku nuebe or òf dies or, anto laga e hendenan bai kas despues. Ta un bon idea. Sí, paso. Kisas si nan ta skucha nan por tuma e Mi idea so mi ta ei. bisa pakiko bo tin ku abi kaya mesora. Laga e grupo hendenan ku normalmente ku nos ta bai kaya, nan keda rato riba kaya. So ora tin Taste of Bonaire, mi ta bisa Taste of Bonaire Regatta, nan ta sera kaya. Te lat. Karnaval si te lat. Dikon karnaval bo por ser'é te ku nuebe or? Ya, ya. Òf dies or, Laga nan bai poko poko bai kas. Ke kos bo ta papia ku e organisadónan pa nan wak kiko nan por logra? Asina e no sende nan por gosa e ta e ultimo dia ta un e ultimo Nos a yega na final aki Emma. Emma danki. Mi ta kontento ku bo a bin ku nos por a amplia tòg riba e e aktividat aki. I mi ta spera ku otro siman nos tin un miembro di UTAF huntu ku Jurnek. I si mas ke bini tambe, nos ta, nan ta bon bini den nos programa Kombersando ku Emma di riba tur djamars ku ta seis or pa shetor. Danki, te otro siman, oyentenan.